nonton? Kalau punya laki-laki tukang bohong enaknya diapain ya? Dipotong? Apanya yang dipotong? Soalnya tadi ada yang bilang, "Papa, Mimi, Mimi, Papa mau meeting dulu di kantor, jangan ganggu ya." Ya udah, Mimi mau belanja ya, Pak. Pak Lurah katanya tadi mau beli sarung. Tadi katanya Pak Lurah pengen beli sayur soalnya istrinya nggak bisa masak di rumah. Sama-sama kumpul, tawa gembira semua, hilangkan duka dan lara, bersama di Candaan Asik. Candaan Asik. Candaan Asik. Baju, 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 baju. Baju, baju, baju. 10.003, 10.003. Baju, baju, 10.003. Cocok dipakai buat nyambel, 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 nyambel. Ini cabe boleh kecil, biar kecil tapi nggak mudah robek. Nggak mudah robek, nggak mudah robek. Ini juga nih terong nih, nggak mudah robek nih, terong, terong. Terong. Terong, terong gede banget kayak bayi. Terong, terong, ini pas banget buat lalapan. Yuk sayur, sayur. Sarung, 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 sarung enak dipakai buat? Buat nyambel, nyambel, nyambel. Nyambel, nyambel, rujak, rujak. Ada bawang, ada buah, ada sayur. Masya Allah, petnya gede banget. Aduh, petnya gede banget kok. Mbak jualan apaan sih? Kamu jual apaan sih? Kamu nyamber-nyamber aja, enak-enak nyambel, enak pakai sarung. Iyalah, kan dagangan aku tuh cocok banget, tahu nggak? Kalau beli di aku tuh beli satu sarung tuh gratis pemakaian sarung buat yang beli. Ini kalau aku nih jualan sayur sama buah gratis bijinya. Lu dagang apa? Dagang sayur sama buah, Bang. Ada terong. Gede-gede loh semuanya. Kok lu tahu terong gede? Itu, lihat noh bentuknya tuh gede banget tuh, ya kan? Aduh, tajam banget. Lu kok tahu lu sepeda kan? Kok tempe? Tahu! Lu gak ada kerjaan lain selain dagang? Ya Bang, soalnya kan biar bisa beli baju. Beliin apa Bang, baju kita? Lu kenalkan gue saya lurah? Sebagai lurah lu kenalkan gue sebagai lurah. Lurah kepala desa kan? Oh. Pak Lurah, udah punya sarung belum? Lu sono dong apa sih? Sini dong, udah punya sarung belum? Kamu dagang baju? Iya, aku dagang baju. Aku tuh dagang ada atasan, ada bawahan. Kalau beli satu aja, gratis pemakaian. Oh ya? Aku kalau lihat kamu seneng sekali. Makasih loh. Belum! Aku. Sebentar, sebentar, sebentar. Kira-kira baju yang agak mahal berapa duit nih? Nggak usah lah, yang murah-murah aja Bang. Yang 50? 2 juta aja. Suaranya sampai gitu. 2 juta aja deh, Bang. Lu beli baju apa garong sih lu? Ini biar kayak artis-artis. Pak Lurah jadi gimana? Jadi nggak beli sarungnya? Tenang aja. Oke. Kantongnya dalam banget, kantong Doraemon. Nama lu siapa? Vega, Bang. Vega ya. Yang itu? Fanny, Bang. Gue sebagai lurah di sini. Iya. Apa segala keperluan warga kau harus tahu. Baik banget emang lurah kita ya. Bener-bener. Ngopo itu? Baik, lurah kita mah di sini udah cakep, ganteng, masih muda. Baik, ya ampun. Iya, makasih loh ya. Buat aku kan. Lu cewek apa copet sih? Nyopet aja. Ya udah aku mau aja. Kan masih banyak. Ya. Kamu Mau nggak sarungnya tadi? Ya soal sarung sih gampang. Itu kuntilanak ngapain? Oh no, maksud gua kuntilanak, bukan Kan lu. gue kan? Sini, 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 sini. Kan gue kan? Emang kenapa sih lu sampai dagang seperti ini? Apakah nggak punya suami? 3. Ya bagaimana ya Bang, kan hidup sendirian, namanya juga gadis, tiap hari digodain. Gadis. Namanya gadis digodain doang, nggak dikawin-kawinin Bang. Ya kan kita sebenarnya pengen banget ada orang nikahin kita, ya kawinin lah, apalah gitu. Lu demen lo benci sama gue sih? Sini, sini. Udah lama jadi janda. Mas, gadis. Gadis Bang. Masih gadis, aduh. Itu kenapa? Kenapa sih? Lu yang keduduk, gua yang kesetrum. Nama aslinya siapa? Pega. Pega. Tapi kalau malam sih kadang Bambang. Kamu aslinya mana? Jawa, Jawa. Lu nggak ditanya. Aslinya mana? Tapi bener, aslinya Jawa. Jawa ya. Oh. Nggak apa-apa, sama soal Jawa, soal Sunda nggak masalah. Yang penting Aku kan Jawa, jawaban mimpi-mimpi kamu. Itu beli aja nanti ke pasar. Berapa harganya? Lagian kalau Mimi ke pasar mau belanja sayuran. Tapi mana ya tukang sayurannya? Kok nggak ada ya? Pak Lurah. Emang kenapa sih Pak Lurah sering banget ke pasar? Emang Pak Lurah nggak betah di rumah sama bininya apa? Aduh, Pak Lurah, Pak Lurah. Iya, jangan, ah. Kepalanya pusing banget ya Pak Lurah ya. Pusing banget kepalanya Pak Lurah. Aduh, aduh, mau pingsan Pak Lurah, mau pingsan. Aduh, aduh, pusing banget. Mati aku. Penonton. Kalau punya laki-laki tukang bohong enaknya diapain ya? Dipotong. Apanya yang dipotong? Soalnya tadi ada yang bilang, Papa, Mimi, Papa mau meeting dulu di kantor, jangan ganggu ya. Ya udah, Mimi mau belanja ya, Pak. Pak Lurah katanya tadi mau beli sarung. Tadi Boleh, katanya Pak Lurah pengen beli sayur soalnya istrinya nggak bisa masak di rumah. Katanya mau beli sarung tadi minta dipakein sekalian sarungnya. Pak Lurah katanya pengen nafkahin kita. Mama mau belanja, Mama. Iya. Ya udah, Papa, uang belanjanya kurang banyak nih. Gampang bisa di. Lu sono ngap. Oh itu bininya Pak Lurah. Tadi diomongin Bu, katanya istrinya cantik tapi percuma tidurnya ngorok. Oh, Papa ngomong gitu. Ular bulu serit. Ngomong enak aja lu. Ular bulu serit. Yang kecil banget tapi gatel. Papa kok bohongin Mimi sih? Katanya tadi Papa mau ngantor, mau meeting, jangan ganggu-ganggu. Ya udah Mimi Bilangnya belanja. ngantor. Bohong Bu, orang dia dari tadi gangguin kita, godain kita. Gitu Papa ya. Papa gitu ya sama Mimi bohong ya. Milih sayuran aja pilih yang gede-gede. Ini apa nih? Terong ya? Kok gede gitu? Papa kok gitu sih? Ini duitnya nih udah aku terima nih dari Iya. mana pakai doang. Papa banyak banget ini uangnya. Uang Mimi sedikit. Isiin dulu uangnya dong. Kadal hijau. Manas-manasin aja lu. Udah, kalau gitu kita pulang. Kayak tadi aku juga digituin, Mbak. Ya iya. Aku juga Aku nggak ridho, Papa. Aku nggak ridho. Aku nggak mau lagi disentuh-sentuh sama Papa. Mama. Malam ini Papa nggak usah sentuh aku. Ih, Papa jangan sentuh-sentuh ah. Ayo kita ke mall aja, kita ke mall ya. Ke mall ya, yuk kita ke mall. Jangan.